xaflada hiiraan istahayd oo la heli karaay xaflada hiiraan istahayd oo la heli karaay xaflada hiiraan istahayd oo la heli karaay hadyeyadiiba iskale reerka horayo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, welcome. So dhawow channelkayga aad ku cusub tahay hadaad daawan jirtana kusoo noqo mar kaleeto. And today my video is about different celebrations, different days. I've been lazy, I know. I need to be consistent with my YouTube, but you know, like, this YouTube stuff is really like time consuming, and it's not as easy as y'all thought. Once you record, like, getting to the editing part, sometimes I'm like, I don't even want to post this, like, I feel the cringe, you know. But hopefully it's not cringe to you guys. But today we're starting with a video going to a party. Hiran Estate is a state part of Somalia that today they're celebrating. I don't know what they're celebrating, because who are they celebrating their independence from? I don't know. I'm just here for the vibes. I don't really understand. Everywhere you invite me, I'm coming to show out and vibe, you know, as long as you want Somalinimo. I go to every Khabil party. I don't know what the party for, but I feel like creating parties good, but like division and hatred is what I don't like. And I'm praying for Somalinimo, Midnimo, one people, one country, one religion. I feel like the only party that I'm not gonna go to that's about Khabil is the Somaliland party. I didn't have nobody invite me, and I don't go to any place that nobody invites me to. I have social anxiety, and I need somebody to invite me so they could go with me, or I could go with them, whatever. And B, the most important part is because I don't agree with the Somaliland politics. They want division, they hate Somalia, and let's not talk about politics anymore. But every other Qabil I'm there, people are confused about what Qabil I am, and I don't care because I will show out. Just invite me, I'll come. I'm here for the vibes, I'm here for the music. Let's enjoy. I hope you enjoy my video. I'm going to different parties that I get invited to, even Totobah or Shashar, or whatever it's called. Enjoy, guys. Bye.
signing a release form for our acting role. So Yeah, how you feeling? this is my first time officially acting. So it's an interesting. Yeah, hopefully we want you to be full-time actor. Yeah, inshallah. Inshallah. Yeah. Yeah. For today though, we're just extras. Well, this is Aisha joking up. Yeah, this is me. Side. We are professional actors. Yeah. We are signing. We're not getting paid, but okay. Should I mention that? We're not getting paid. We're supporting our friend. Yeah. And he is a director. We're supporting him and in creating a new film coming up, inshallah. Stay tuned. Stay tuned. نلقى افتينك. This is the setup. So yeah. Yeah. Stay tuned. ماشي أنا حموقة. Stay tuned. If You you may see us in Hollywood. some Hollywood films. You know, when it comes up, we'll let you know, guys. Yeah. Come on. وراك هاجي راح مع البيت. xafladda inoo sheegnaya shaashadana inoo qarqaraaca wixii gifta maadaama libaxna soo jirleedeen caadina ugu keena waa qaadanaynaa waxaa u mahadcelinaa hal fanaan oo fanka ka baxay 5 sano ka hor fanaankaas yuubezanaba saaxiibkii yuubezana lacagta maraykanka markuu dhimay fadda waa ka baxay golaha awrka hore fiska waa ka baxay golaha intii dambida uu soo arorsaday teeda kale meeshaan waxaa joogto gabar waddan walba laga celiyay laakiin hal waddan aan laga celin waayo maraykan hargeysa laga celiyey nairobi laga celiyey laakiin ugu dambeyn nairobi maraykanka ka soo guuday gabadha magaceeda laga rabaa maxaa dhahdeen أنا ما أقول لك تقول يا طيار حسبكين أوكي قبل كلا بيسا جوتو قبل كلا جوتو
hope you guys are enjoying the vlog this far. That girl with the tiara has been distracting me, because who brings a big ass tiara to someone's welcome party? Excuse my language. As if like she was the main character or whatever. She looks cute, but here I am, you know, with my makeup less, whatever, and I just use filter, so sometimes I'd be exposing my catfishness. But I don't care, I'm enjoying myself. I hope you guys are enjoying this far. Bro, I love to going to parties or whatever, get invited, have fun. But the self-cautiousness and anxiety that I feel, that I pretend like I'm not feeling, is crazy. Anyway, I just sat back in my chair. Yeah. So I'm taking a recharge. My face is burning, and then the guy of the hour, whatever. Anyway, his name is Anka, and this is welcome party. And then shut up, guys, I got distracted. My favorite song is on. Everybody be quiet.
Okay, today is another day. Went to St. Paul 36 Cafe. This pancake is amazing, bro. Devoured. Okay guys, here's another Herenesteed party that was invited to. I don't know why they gotta make two different parties, but this Qabil shenanigans, wallahi I'm fahmin. The downfall of Somali people is Qabil and Qabyalad, bro. I don't know when they're gonna grow up, and even hata qurbahay joogaan, wadamka dadka dhisanay joogaan, wax kama bartaan. Still qabyaalada meel kasta la joogaan, but we're here for the vibes, guys. We're here for the party, for the songs, for the food. But let's just party. Qabyaalada hal iska dhaafo. I don't understand this, but Shama boys in the house, so let's go. Enjoy, guys. سيدي عملي مقلا ريرا عني إذنك قاسا اسكن هدا أوتي هدي كلامه هات عيال جير مسكين مجوعان ما هو واسيدنا أنا أمريكا كلنايو جيل مسكين واي بلد وين واي سوق بالكوايا معوز كان بده فعلته من انا فاوفا اروك وحكي انا مكان وارجع حق الدنيا بلد ساعه حق تحس ان انا قام تحس اصحاب انه ببقي بلد تواسع انت محيي كان لا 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 ما تحقق له ما في كيف بدله المسجد عم بدله مقعد من محل دها حفظ اذا ما اغاني انت امرها نينا نوبه بقفكان وما دمرها سوري جدك حدا من القبا قرب بدنا يتملك البابا صحبي يلبس ماما وضربها مرحبا وتعدش مع علينا كوهاي لكن كل ما قبل نردد اذا كملتاي كجدو اللي قافتهاي سيتاي ونجيدا دب السنة تاي نقاكو دهاي ويكاتا ويتاي سعيدي ورياح جرى إسيباتاي سحادة تنجي ولا قد بولاتاي الماء أخبار داتاي ساسيتاي أصبح باتاي جكت باسو مريمان تنسر تشدك سعودا إلى كفتر كلها عنيقا وعباستر مدر انت مسيكي قدب كركر إما دوار وحسارنا يكر جسك أفريكا كوالي صحي كالبر تكتسوكو مدهن كنسا قهر تسباهي وفلان هرمر مكي مشرما منحان وحقر دانكس صدنا مبسحان ساسيتاي انتحانككم قلنا حبيبي وضاينا أديك عني إيوانو أدي ما أساسي قلوي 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 مكيكو كوكتين وحنقل توفتين ونرجع نيجا نديب كحشوتين وبحب بوتين برحد إسكين هدا أمود بنتين جوبيقا هاي هدا وحنقل تنتين إنت مقناش كدا اسمع كنتين قال يا فانتين هدا ما يفانتين شقيقة حفانتك ويا لا مبالا
قلتان أنا وانيدن ليديا كرباشة في دي وانيدن بيليا وانيدن بيليا أمير واي أمر واي كنا معجلة واي إذا أبو يا بايلو كدبنا أبو كرد واللي تنقص بس كقبصة أبو قرق دبو إذا أبو تبو وحربو أنقب كانوا كل حدا كورك كما تقو كالي يا دحي هذا القوي كوسة دحي حمرتي وحسومة ولا تمش حتى تتتتع وضتا عمل واي عبد الشمتا وي وضتا بلا واحد توسي عشري غيري مقلق عش مع بيبي بدنا قدنا كم بحمالي بيبي اويا ما إيه لك بيبي اسك جدي كلي نكلا جدي كودنا هذا بيبي لو في صدق حمادا قالت كان شيء تبيك كروكادا على إيركا أدي حبتانا أبو راح يسبرال مدحا لقشين ندقو دقا عير دقا وإلا دشين مانا بقى أبا هذا بنا كيسكين واني للي يطمك قلبي قودا أقفت سنة ويا أرق وانا فودا يسا أنا وانا هيسا وطا موسيقى لسعوتا أبو برير طوالي مني صوتا أبا يوغي كنية كحشوتا مربت اسكول أنا إلا جوتا أنا سي أقو راعي دكتا مكي أرقتا أني وي دكتا وانو بريا أبو بك جوتا أنا بيدك صبحي هنا شربات مقرى وقابنا هاي كرعي وقاب اللي كانوا كلمة بليه دلقات قاعدة أوية إسبارة نقاقات إيقو بعد قليل وبهانا قلقات اسمعوي قد ما بعونا قاد أنا وسانا كلا سور إيقاقات أوكي أبدا ما يشد عفيفتك الشيكة دالك إيو دي بنك الشدواكة مقعي فول وعشر معك إيمو أحبك
deegaanka jigjiga oo dhambiil dhigatiyo doonisteedaan ku daalay deegaanka jigjiga oo dhambiil dhigatiyo doonisteedaan ku daalay duwadii qalbiga ku doodoonay dumarkoydintaa ka dooranayeen waa danteed uga hadhay dantaydiye dumarkoydintaa ka dooranayeen danteed uga hadhay dantaydiye deegaanka jigjiga oo dhambiil dhigatiyo doonisteedaan ku daalay deegaanka jigjiga oo dhambiil dhigatiyo doonisteedaan